Čisto Šta, ljudi, vlog, to baš kao, neki- a? Ne, čisto ljudi, ugasio sam. Au, Uši za trap. au. Zašto ti odjednom tih? Ili se meni stišao Skype? Jesi ti možeš Ne, tići na mikrofon? možda, Da otiđu u mikser. neću, Zašto? zato što sam lijep. Eto ljudi, ovo će biti sve naše prve epizode. Ljudi. Halo, Mimi. znači ovdje je specijalni gost. Evo ti. Evo ja sam ovan i volim svoj život. Dobro, on je ovan. Robert mi je poslao neke slike koje se ne zna. Sliku. Sliku mi je poslao. Evo shit. Roberte, molim te, bez nikakvih Šta da ja? ispada, pošto igramo i snimamo. Igraj Surgeon Simulator. Igramo live komentari Mimi, gdje ćeš ti to stavit? na YouTube. Naj, dobro. Dobro, što traži. Dobro, ću malo isjeći ove sve, koliko su me poubijali u Fantomu, morat ću neki staviti ono najbolje trenutke. Ona 5 I ovaj kg, Mimi. ona 5 kg zaredom. Ili sve kilove koje sam dobio u 2 sata igranja. I onaj se može ono ovdje Ivane u tome i editovati? Ne. Kako ću editovat video? Naprimjer malo Možda onako... za drugi program. Kakav drugi program, kakvi bakarači, ja bi samo ovo... Ne znam. Ne znam. Venehu. Ok ljudi, ovo je bilo sve za danas. Kako se ovo gasi? Kako se gasi ovaj program? Alo? Jozo? Već Da. radi. Jel ovo? Mislave, A? ideš tamo dolje, desno. Vidiš onu kao strelicu za gore, to. Da? Stisni desni klik na to. Da? Desni Onda? klik na action. Gdje je action? Stisni taj. Da? I to i desni klik. Da? I Open. close. Normalno. Znači ljudi, ovo je bilo sve.